እንኳን ደህና መጣችሁ እያልኩ የዛሬው ውይይታችን መነሻ ሊሆኑ የሚችሉ በሳምንት ውስጥ በፖለቲካ ዲፕሎማሲ መስክ እና በኢኮኖሚ ዲፕሎማሲ እንዲሁም በፓብሊክ ዲፕሎማሲ እና በዜጋ ተኮር ዲፕሎማሲ መስክ የተከናወኑትን ዋና ዋና ጉዳዮችን አቀርብላችኋለሁ። በፖለቲካ ዲፕሎማሲ መስክ በዚህ ባለፈው ሳምንት ውስጥ እንደ ክንዋኔ ከምናያቸው ጉልህ ክንዋኔ ከምናያቸው ነገሮች መካከል አንደኛው በምክትል ጠቅላይ ሚኒስትራችን እና ውጭ ጉዳይ ሚኒስትር የሚመራው የዴሌጌሽን ልኡካን ቡድን በአረብ ኤምሬትስ እና በሩሲያ ያደረገው ጉብኝት ነው። ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትሩ በተባበሩት አረብ ኤምሬትስ ባደረጉት ግንኙነት ከሀገሩ አመራሮች ጋር ተገናኝተው በባይላተራል እና የጋራ ጉዳዮች ላይ ውይይት አካሂደዋል። የሁለቱን ሀገሮች ግንኙነት ይበልጥ ለማጠናከር በሚቻልበት መንገድ ላይ ነው የመከሩት ማለት ይቻላል። ወደ ሩሲያ አቅንተው እዛም ከሩሲያ አቻቸው ጋር ከውጭ ጉዳይ ሚኒስትሩ ላቭሮቭ ጋር ውይይት አካሂደዋል። በወቅታዊ ዋና ዋና ሀገራችን ጉዳዮች ላይ በሪጅኑ ጉዳዮች ላይ ለሚስተር ላቭሮቭ ሰፊ ማብራሪያ ሰጥቷል። በተለይ እንግዲህ ዋና ዋና ጉዳዮች ስንል ሁልጊዜም እንደምታውቁት የሰሜኑ የሀገራችን ክፍል ከህግ ማስከበር ስርዓት ወዲህ እየተከናወኑ ስላሉት የግንባታ ስራዎች፣ ስለ ስድስተኛው ምርጫ እንዲሁም ከጎረቤት ሀገሮች ጋር ስላለ ሁኔታና ስለ ህዳሴ ግድብ ነው ማለት ነው። ሩሲያ በኢትዮጵያ በአሁኑ ሰዓት እያደረገችው ያለውን ነገር በአጠቃላይ በገንቢ ጎኑ እንደምታየው እንደምትደግፍ በሚቀጥለውም ኢትዮጵያ ለምታደርገው ጥረት ጠንካራ ድጋፍ እንደምትሰጥ ነው በተሳካ ሁኔታ ውይይት ያካሄዱት ማለት ይቻላል። በህዳሴ ግድብ ዙሪያ የፓብሊክ ዲፕሎማሲ ስራን ለማጠናከር ምሁራኑንና የምሁራኖችን በተለይ የከፍተኛ ትምህርት ኮሚሽን ምሁራኖችንና የተማሪዎችን በስፋት ሊያንቀሳቅስ የሚችል አንድ ማዕከል እዚሁ ዋናው መስሪያ ቤት ውስጥ በዚህ ባለፈው ሳምንት ተከፍቷል፣ ተቋቁሟል ማለት ነው። ማዕከሉ የከፍተኛ ትምህርት ተቋማት በፓብሊክ ዲፕሎማሲ ረገድ የሚሰሩትን ስራ እንዲጠናከር የሚያስተባብር ማዕከል ነው። እዚህ ላይ የውጭ ጉዳይ፣ የውሃና መስኖ ኢነርጂ እንዲሁም የከፍተኛ ትምህርት ኮሚሽን የበላይ አመራሮች ተገኝተው ማዕከሉን መከፈት አብስረዋል። የማዕከሉም ተግባር የሚሆነው በዋናነት በፓብሊክ ዲፕሎማሲ ረገድ ይህን ሰፊ የህብረተሰብ ክፍል ማለት ምሁሩንና የከፍተኛ ትምህርት ተማሪዎችን ማስተባበር። ሌላው በዚሁ ሳምንት የአፍሪካ የሰውና የሰብአዊ መብት ኮሚሽን የተባለው ተቋም በሰሜኑ የሀገራችን ክፍል በህግ ማስከበሩ እንቅስቃሴ ወቅት የተፈጸሙትን የሰብአዊ መብት ጥፋቶችን ለማጣራት በራሱ በኩል ለማድረግ ስላሰባቸው አንዳንድ ነገሮች ያወጣውን መግለጫ በሚመለከት ውጭ ጉዳይ ይሄ በግል የሚካሄድበት ጉዳይ አይደለም፣ ይሄ ከሌሎች ስቴክሆልደሮች ጋር አብሮ በትብብር የሚካሄድ ነው በሚል የማዕከሉ መግለጫ ትክክል እንዳልሆነ መግለጫ የተሰጠበት ሁኔታ ነው የነበረው። መግለጫው ይሄ የአፍሪካ የሰብአዊና የሰው መብት ኮሚሽን በግሉ እዚህ ሰብአዊ መብት ጥሰትን ለመመርመር ያቀዳቸውን የስራ እቅዶች ነበር የሚያሳየው እና ይሄ የተሟላ ሊሆን የሚችለው
ከሌሎች ባለ ጉዳዮች ጋር በመሆን ነው። በኢትዮጵያም በኩል ሆነ በሌላ በኩል ካሉት ማለት ነው። የተባበሩት መንግስታት ድርጅት የሰብአዊ መብት ኮሚሽንንም ጨምሮ። ነገር ግን ማዕከሉ ለብቻው ለማድረግ ያቀዳቸው ነገሮች ተገቢ ያለመሆናቸውን ነው የተገለጸው። መግለጫን በተመለከተ የግብፁ አልአዛር አመራር ሰሞኑን ህዳሴ ግድብን በተመለከተ ያወጡት ፍትሐዊነት የጎደለውና ተገቢ ያልሆነ መግለጫ ነበር። ውሃውን ለሁለቱ የታችኞቹ ተፋሰሱ ሀገሮች በመስጠትና የሌሎችን መብት በፍጹም የማያውቅ መግለጫ ነው። ወገናዊ የሆነ መግለጫ ነው። ትክክለኛ ያልሆነ መግለጫ ነው። ይህን መግለጫ በመቃወም የኢትዮጵያ እስላማዊ ጉባኤ መግለጫ አውጥቷል። እሳቸውም ይሄ ከእስልምና መንፈስም ከሰብአዊነትም ከሞራልም አንጻር በፍጹም ተቀባይነት እንደሌለው የገለጹበት ሁኔታ ነው ያለው። በተረፈ በውጭ ያሉ አምባሳደሮቻችን የተለያዩ እንቅስቃሴዎችን ሲያደርጉ ነው የቆዩት። ኩባ ያሉት አምባሳደራችንም ለዶሚኒካን ፕሬዚደንት የሹመት ደብዳቤ አቅርቧል። ተቀማጭነቱ ኩባ ሆነው ዶሚኒካን ሪፐብሊክ ኢትዮጵያና የደቡብ አሜሪካ የምትገኘው ከዶሚኒካን ጋር ያለውን ግንኙነት ማጠናከር በሚቻልበት ሁኔታ ላይ ውይይት አድርጓል። ደቡብ ሱዳን ያሉ አምባሳደራችንም ከደቡብ ሱዳን ምክትል ፕሬዚደንት ጋር ተገናኝተው የጋራ የሁለቱ ሀገሮች ግንኙነት ማጠናከር በሚቻልበት ሁኔታ ላይ ተነጋግረዋል። ሌላው ዓለም አቀፍ ሲግኒፊካንስ ያለውና ሌሎችም ሀገሮች ሊማሩበት ይገባል የምንለው ስድስተኛ ሀገራዊ ምርጫ በሀገራችን በዚሁ ሳምንት በተሳካ ሁኔታ ተካሂዷል። በአጠቃላይ ሲታይ አሸናፊዎቹ ማን እንደሆኑ የተገለጸም ባይሆን በአጠቃላይ የህዝባችን ተሳትፎ ታላቅነት፣ የህዝቡ ስነ ስርዓት፣ በተለይ ደግሞ ለዚህ ምርጫ የሰጠው ግምትና አክብሮት፣ ጽናት ሌሎችም አገሮች ጭምር የሚማሩበት ነው ማለት ይቻላል። ምናልባት እኛ ከምንለው እንደ ዜጎች እናንተ ከምትሉትም በላይ የምርጫውን ሲታዘብ የነበረው የአፍሪካ ኮሚሽን ሲታዘቡ ከነበሩት በርካታ ወገኖች መካከል የአፍሪካ ኮሚሽን ቡድን ነበረ። ይህን ቡድን የመሩት የቀድሞ የናይጄሪያ ፕሬዚደንት ኦሉሴጉን ናቸው። ሌሎችም ተቋማት አሉ እንደ አፍሪካን ስታንድ ባይ ፎርስ የመሳሰሉት ይህን ምርጫ የታዘቡት በርካታ ታዛቢዎች ከተለያዩ ዓለም አቀፍ መጥቷል። እዚሁ የአፍሪካ ኮሚሽን ታዛቢ ቡድን መግለጫ ሰጥቷል። ይህም መረጃ እንዳላቸው አውቃለሁ። ያው በዋናነት እዚህ መግለጫ ውስጥ የተስተዋሉ ነገሮች እንዳያችሁት የቅድመ ምርጫ እና የምርጫ ወቅት ሂደቶች የቅድመ ምርጫም ሆነ የምርጫ ወቅት ሂደቶች ሰላማዊ እንደነበሩ፣ ተአማንነት ክሬዲብል ፈረንጆች የሚሉት አይነት እንደ ምርጫ እንደሆነ፣ ስነ ስርዓትም ያለው ምርጫ እንደሆነ የገለጹበት ሁኔታ ነው ያለው። ይሄ ምርጫ ተካሄደው በኢትዮጵያ ውስጥ ሁለገብ የሆነ ሪፎርም የፖለቲካ፣ የኢኮኖሚ፣ የማህበራዊ ሪፎርም በተካሄደበት ማግስትና በዚህ ምርጫው እየተካሄደ ባለበት ወቅት ከመሆኑ ጋር ፋይዳው ትልቅ መሆኑን የገለጹበት ሁኔታ ነው ያለው። ዓለም አቀፍና የሀገር ታዛቢዎች በስፋት የተገኙበት ቢሆንም አንዳንድ የተስተዋሉ ችግሮች እና መሰናክሎች ካሉ ሎጂስቲክ እና ቴክኒካል ችግሮች እንደነበሩ ነው እና በአጠቃላይ ምርጫው የኢትዮጵያ ሕዝብን ስሜት የገለጸበት ምናልባትም አንዳንዶቹ ባለመታደል ሀገሩ ደም በደም ይሆናል፣ ወደ አመፅ ይቀየራል ሲሉ የነበረው ምኞት የከሸፈበት ሙሉ በሙሉ እንዳያችሁት
ይሄ ምርጫው ማንም ያሸንፍ ማን ሁሉም ያሸነፉበት ምንም እንኳን የምርጫ ውጤቱ አልወጣም አላቅም ማን እንዳሸነፈ አናቅም፣ ግን የኢትዮጵያ ሕዝብ ያሸነፈበት እብን ለሌሎችም ሀገሮች ትልቅ ትምህርት የሚሰጥ አይነት ምርጫ ነው ተካሄደው። ያውላችሁ የምትመሰክሩት ስለሆነ የሚያጋነን አያስፈልግም። ዲሲፕሊንድ ጠዋት ወጥቶ እስከ ምሽቱ 3 ሰዓት 5 ሰዓት 6 ሰዓት ኦን አቨሬጅ ሰልፍ ላይ ያልቆመ ዜጋ አልነበረም። ይሄ መገለጫ ምንድነው? ስሜቱን ነው የሚገልጸው። አገሩን እንደሚፈልግ አገሩን በምርጫ ወደፊት ማስኬድ እንደሚፈልግ ይሄ ህዝብ በጣም ትልቅ ህዝብ መሆኑን ነው ሪሊ እና ኢትዮጵያዊነት የጸናበት ነው ማለት ይቻላል። ይሄ ምርጫ የዜጋ ተኮር ዲፕሎማሲን በተመለከተ የሳውዲ አረቢያ ጉዳይ ይነሳል። በሳውዲ አረቢያ ያሉ ዜጎቻችን ከቅርብ ጊዜ ወዲህ በተለያዩ ምክንያቶች ችግር ላይ ወደቁበት ሁኔታ ነው የነበረው። እነዚህን ዜጎች ሙሉ በሙሉ ከሀገር ለማስመለስ አንድ ጠንካራ ቲም ከተለያዩ ተቋማት የተውጣጣ ከውጭ ጉዳይም ጭምር ያለበት ኢሚግሬሽን ያለበት ሰላም ሚኒስትር ወዘተ አንድ ቲም ዲስፓችድ ሆኗል። በአሁኑ ሰዓት 7-11 24 ሰዓት እየሰራ ነው ያለው። በአጭር ጊዜ ውስጥ ምናልባትም ከቀናን in less than 2 weeks time ከቀናን ይህን ዜጎቻችን በሙሉ አሁን ካሉበት አላቆ ወደ ሀገራቸው ይመልሳቸዋል። በዚህ በኩል የተዋጣለት ስራ እየተሰራ ነው። እናንተም ስትጠይቁት የነበረ ጥያቄ ስለሆነ ይሄ ሞር ኦር ሌስ ምላሽ ያገኘ ጉዳይ ነው የሚል ነው። ሊባኖስ የሚገኙ ዜጎቻችን አገር ቤት ለሚሰሩት መልሶ የማቋቋም እና የመሳሰሉት በጎ ተግባራት አስተዋጽኦ አድርገዋል። ከፍተኛ ገንዘብ ከኬንያና ከሳውዲ አረብ እንዲሁም ከሶማሊላንድ በዚህ ባለፈው ሳምንት እንደተለመደው ወደ 1191 ዜጎች ወደ ሀገራችን ገብቷል። በኤምባሲዎቻችንም በኢኮኖሚ ዲፕሎማሲም አንዳንድ እንቅስቃሴዎችን ሲያደርጉ ነበር። ዝርዝሩን በፌስቡካችን ላይ እንለጥፍላቸዋለን፣ ፊገሮቹን ማለት ነው። ይሄን ያህል ካልኩ ደግሞ ምናልባትም በእንግሊዝኛ የሚናገሩ ዜጎቻችንን የሚዘግቡትን ወገኖች ለመርዳት የሚከተሉትን ባጭሩ ላለሁ። Good morning, welcome to our weekly briefings. As usual, our briefings will be on the basis of the categories and areas of political diplomacies. I will simply brief you on the major events that have taken place. Otherwise, the engagements were massive and numerous, but all I want to report to you is major achievement, major engagement that we have had over the last 1 week. As you might have heard, Deputy Prime Minister and the Minister of Foreign Affairs has paid an official visit to the United Arab Emirates, whereby he met the officials of that country and they discussed bilateral issues, and they finally agreed on further strengthening the ties between the two countries. He proceeded to Moscow as well, where he met his counterpart, Foreign Minister of Russia, Lavrov. He briefed him on the current situation in the country. He briefed him on what Ethiopia has been doing with regard to law enforcement and the aftermath activities of reconstructing the northern part of the country, 6 national elections, on the border issues with Sudan, and the trilateral discussions on the Renaissance Dam. Mr. Lavrov have reiterated the unflinching support on the part of Russia for what Ethiopia does, and Russia's commitment to strengthen the historic ties between Ethiopia and his country. Otherwise,
Only this week there was a center, public diplomacy center established so as to encourage and enhance the activities of the Higher Commission members in the areas of public diplomacy, particularly in the areas of supporting the Grand Ethiopian Renaissance Dam. The center will enable students and lecturers or teachers of the higher commissions so as they can engage in the public diplomacy by way of promoting the Grand Ethiopian Renaissance Dam. The three ministries, Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Higher Education, and Ministry of Water and Irrigation officials have actually been present on the occasion, and the center is made practical and open right now. Only last week, MOFA State issued a statement expressing the fact that the unilateral initiative taken by the African Human Rights and People's Rights Commissions with regard to dealing with the issues of investigating human rights violations is not appropriate. In this statement, the ministry has reiterated the fact that all stakeholders should be involved, all stakeholders should be part of the process, so that the process of investigating the human rights violations will be complete, only if all are participated. So that is why that statement has been put out. I think the Commission will heed and rectify its position. Otherwise, recently, if you remember, the Al-Azhar institution in Cairo has issued a statement only last week, a statement that is partisan, a statement that's unfair, which gives the ownership of the Nile River only to two countries, two downstream countries. We have put out a statement the Supreme Council of the Ethiopian Islamic Affairs has put out a statement denouncing these positions by the Al-Azhar of in Cairo, of Egypt. Otherwise, our ambassador in Cuba has presented his credential to the president of the Dominican Republic, whereby he also, in the meantime, seized an opportunity to discuss bilateral relations with the president of the same country. A state minister of foreign affairs, Ambassador Bertukan, also was in Djibouti, where she oversaw the renovations of the Ethiopian embassy in a very better way. Actually, that will reflect the image of the country as well. She oversaw the operations of these renovations. She also bid farewell to the Sri Lankan ambassador, outgoing ambassador, who finalized his term in Ethiopia. Otherwise, now, you know, the election, the sixth national election has taken place in Ethiopia only this week. As you have seen, the turnout was massive, in contrast to the speculation of some pundits that maybe this election won't see a massive turnout. People are also very much disciplined. This is also in contrast to some doomsdayers who were wishing violence to take place after the elections. Media coverage was wide. I think most of you have been, in one way or another, have been covering it. There were both domestic international observers who have seen it, and it was a kind of unique type of election that we have had in the history of our nations. The African Union, the African Commission's election team also has observed it. This team was led by
President Obasanjo, former President of Nigeria. Yesterday, I think only yesterday, they have given a statement on what they have seen. They have expressed the fact that this pre-election and election processes were orderly, peaceful, and credible. The team also has acknowledged the fact that this election has taken place during the ongoing reform process in the country, which has been whole-rounded. It's political, economic, and social reform, a reform process that has created a wider political space for political parties to take part in the elections. There were also consultations with all stakeholders, including political parties that have been taking part in the elections. Women's participation was uniquely vivid. Media and civil society participation was also visible. This is a witness. This is a statement by the Commission. They have been acknowledging also that domestic and international observers were given unfettered access to the venues of the elections, and they have observed it. Only logistics, technical things were some of the limitations that were cited. Otherwise, we have sent huge delegation composed of various stakeholders, went to Saudi Arabia, is in Saudi Arabia right now, to create conducive atmosphere for the repatriation of our stranded compatriots in Saudi Arabia. Ethiopians in Lebanon have been contributing, fellow Ethiopian citizens in Lebanon have been contributing a huge sum of money for reconstruction of the country. Otherwise, only this week, we repatriated about 1,195 Ethiopians from Saudi Arabia, Kenya, and Somaliland. As you know, this process has been going on for the last several months, and it will continue for some times to come until we make sure that there is no stranded Ethiopia in any part of the world, because Ethiopia cares about its citizens. These are some of the points that have been presentations that have been making in Amharic.